sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.pulsikell.com toodet. Suundo Bikepood. Tegemist on jalgrattaanduriga, mis sobib kasutamiseks mitmesugusel maastikul jalgrattaspordi harrastamiseks. Kinnita jalgrattaandur jalgrattale, ühilda see oma pulsikellaga ning mõõda muretult oma sõidukiirust. Suundo Bikepoodi teevad eriliseks muuhulgas järgmised omadused. Kiire ühilduvus. Mugav kinnitus. Vastupidavus ja töökindlus. Suundo Bikepood on iga ratturi asendamatuks abiliseks. Soeta toode mugavalt meie veebipoest ning naudi kvaliteetsemaid treeninguid. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode kasutades otsingut kodulehel. pulsikell.com. Kõik pulsikellad ühest kohast.